Naka ni bula vinaka na veiwekani ni dau vata tiko mai na siga vinaka nikua, ni sarasara tiko mai. Dua tale na noda iwase ni gauna, porokaramu na Sureti se Maqa. E veitokoni kina o FMF, a promise of quality, ena siga vinaka edaidai. Kalougata ni dola tiko na matanikatuba ena siga vinaka nikua. Au tale ga au curu doudou mai na siga levu vinaka nikua, ni ratou wekaqu dina sara. Ratou dolava tu na nodratou matanikatuba, kau vakavinavinaka vakalevu kina na vuvale na Naivaurerega na kena dola tiko na katuba ni siga nikua. Tou na mai raica oqo vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai na banana muffin. Levu na gauna daru volivoli tu ga na sitoa, na kena sa caka rawa tu mai, kana maleka. Levu na gauna daru dau diva, se caka vakacava beka oqo. Kalougata ni kena liga daru sa mai donumaka ni siga ni vinaka nikua. Na marama e kena daudau sara tale ga ena boli coi ni ti, Kavenisa Naivaurerega, ni siga vinaka nidai. Keitou mai tiko oqo e Waila ena siga vinaka nikua. Da na vakabula mada vei ira, ni sa bula vinaka. Bula vinaka ma. Vinaka. Vinaka, na yacaqu ga o Tavenisa Marama Naivaurerega. Au ga marama ni Navuti mai Moturiki. Ma. Au vakawati ga i Nukuloa mai Gau. Au vakavinavinaka ni sa tiko sara qo i loma ni vale o ratou mai na Viti FM kei na kabani vinaka qo FMF. Au sa vakadinadinataka ni matavuvale qo e dau volia na ivoli mai vei FMF. Koya qo sa laurai tu kina qo, au dau caka coi ni ti kina. Sega wale ga ni muffin, na bani, na sikoni, na purini, na falawa ga mai vei FMF. Na vakalevu sara vei kemuni na dau vata tiko mai, kedatou cowiri toka ga i loma i Viti. Masa Aji. Dau kainaka tu ira na qase ni lave voleka ga na buka se waqa tu ga sa utura ena siga vinaka nikua. Koya tale ga qai dau cici balavu kina. Ia, vei kemuni na sarasara toka mai na yakavi vinaka nikua, tou sa na raica sara yani na veika sa vakarautaki tiko me baleta na banana muffin se na muffin vata kei na jaina driu maleka. Ena siga levu vinaka nikua. Va na jaina. Totoka. Jaina qo da sa boica tu mada ga na kena iboi. Boi dreu maleka. Kena irairai mada ga. Sa totoka. Qo sara ga na vuna ko e yacana kina ya. Dreu vinaka, e? Ia. Na kena ikanakana tale ga. Au raica tu mada ga na sautiki ni vale. Na kena bulabula vinaka. Na senikau qai maliwai ira tu eso na mataqali qo me vaka na jaina. O donumaka toka ni siga nikua. Wa! O nanuma ga de o ratou mai ga o se dau tea na jaina, o ratou kila ga na. Ma, o ratou dau tei jaina e kamica. Ni ko na kania, o iko na taroga tale. Ia. Na qai toka na nomuni falawa. Ni o turaga tau sa tei jaina tu ga na yasa ni vale. Io, io, yasa ni vale ga na jaina, kamkot, na bele. Na bele. Wa, sa rauta mo ni bulabula vinaka. Noqu marama. Sa vinaka. Na marama, na margarine, e rua na kena mataqali, dua e 500 gram, dua e 250. Iko rawa ni vakayagataka na 250, koya na 500 gram qo au sa cakava mai qo, au sa veimamataka mai qo. Qo na margarine, sa 250 gram ya, e? Sa tu ga qo, dua na bilo na suka. Rau beat vata o suka kei margarine. Rau mix vata. Ia. Dua ga na bilo suka. Baleta sa kamikamica tu o jaina. Dua ga na bilo suka. Qo. Beat qo. Diridiri yadudua na yaloka. E veve na kena balavu marama tau na kena ni bogi sa na rauta. Kemuni sa na rawa ni raica tu ga sa yali na suka. Oi. Sa na laurai ga kina na bata. Io. Sa yali. Sa yali ga o suka sa. Ke sa na qai raica toka. Io. Au raica toka ni vakataka toka qori na bata, e tiko vakatikitiki tale tiko na. Koya qo, koya qo, ni qai boro, boro. Sa dina ni kena, e? Na vakalevu sara ya vei kemuni na veiwekani dau vata tiko mai ena siga vinaka nikua, na nodaru porokaramu Sureti se Maqa. Vata kei FMF, a promise of quality. Nanuma na sucu, ke o nanuma na pizza, na pizza base mix, o nanuma na waiwai, o nanuma na valawa, FMF e rawa ni na vakarautaka vei iko na kena e vaikanakana. A vaka ga da tu mai Lomaiviti. Ia. Da na vakayagataka, e? Ia, sa raica ga na suka sa yali. Sa yali na suka. Ia, sa koya. Sa koya. Sa dina. Oti ga qo, biu sara mai o koya qo. O, na jaina. Jaina. Biu sara mai na jaina. Totoka. Ia. O. sa qai vanilla. Vanilla. Kena ibalebale, vakatautau ga vei iko na kena roka iko na veivagataka. Io. O vanilla qo. Ia. O, io. Na isogo ga ni ka qo. Ia, dua ga, e? Io. Dua ga. Volia vinaka. Ia, na falawa meda dau vakadewataka, e? Oi. Na falawa, e? Kena ibalebale falawa mai vei FMF. FMF ga o yau. Vica na nomuni bilo falawa? Me va na bilo falawa. Kena ibalebale rawa ni rua, va, ono. Io. 12 na butobuto muffin na dua na gauna ni buto. Io. Ia, sa dina. Kena ibalebale dua na bisinisi vinaka ni totolo ga, e? Io. Ni gauna e buto kina e levu sara, e? Io, ni tou ta, ko dou lai business meeting na Kavitu, e? Io. Ni dou lako me qai lako na siga Sunday, e, au sa dau buluta na ka qo. Oi. Dau $2 dua. Ke dou lako mai ya sa koto mai $50. Raica? Na isau ni muffin, e? Qori. Ia, $2 dua na muffin. Qo sa va na bilo qo, e? Cava na vuna ni dau vakadewataka tale kina na? Baleta qo. Oi. Kena uli vata tu. Kila sa na lai buta, da qai bataka qo, qai tu na vulavula qo, e? Oi. Io, koya sara ga e dina. Io. Da qai dau nanuma ni sega ni buta vinaka sara, e? Io. Ia, sa koya ya, sa uli oti ya. Sa qai kau na va na bilo qo. Qo ga. Oi. Va na kena bilo ya sa vakadewataki oti. Io. Falawa mai vei FMF. Io. Ia. Baleta ni kemuni sa vakarautaka oti toka mai, e? Io. Ia. Qoka na vakatubu. Vakatubu, e walu ga mai na gusu, na ucu ni taki, e? Oi, koya. Ni va na bilo ya. Ia. Teaspoon. Io, ia. Walu ga na teaspoon, ucuna. Ucuna. Io, au na, kau dau cakava na soda. Ni kila na cava kina na soda? Na cava na vuna ya? Io, vei na banana cake, qo na ka qo, na soda vaka dau vakaloloataka toka mai na China, e? Kila ni da musuka, e? Io, e dina sara. E ni da musuka, e? Ko qori e, o soda, e, vamalumutaka vinaka tale ga na vaka ni na ka da vavia. Dua na ka tale ga na soda. Sa rauta, Mrs Naivaurariga, dou raica. Na, au sa sotava oti, e sa qari tiko na kuro tavioka. Qai sa berabera na kena ka malumu. Malumu. Veivataka toka ga. Qo, veivataka tale ga qo. Sa dina. Ia. Io, sa. Pinch ga na soda. Pinch ga. Kerekere ma sa waqa toka nodaru ovani. Nodaru stove, e? Qo, e? Ia, toka mai ya na switch. Ia, au raica sara ni vei kemuni tavutu sara. Okay. Tavutu sara. Ia, ia. Me waqa rawa toka na ovani, e? Io, ka rawa ni na katakata. Sa uli sara ga qo, rawarawa na waqa ni ti qo. Qo, o raica toka qo ni vakataka toka na. Qo na Tang. Oi, na cava na vanua ni. Na Tang, me kena wai ni uli. Oi. Ke sega qo, iko rawa ni uli eso na kumquat. Kumquat. Me wai ni moli, e? Io. Na sucu, rawa ni uli qo na sucu, me uli ni koqo. E levu sa dau matau tu ga na wai. Io, qo, mo tovolea na. Ko tale ga e tiko tale ga kina na ikanakana. Io. Tang, na kumquat kei na sucu. Qo. Kena iveiuli na sucu, e? Io sara. Ia. Koya qo e uli kina na, e boro kina. E boro kina. Ia vei kemuni na veiwekani. Koya tale ga ni kania qo, baleta qo au nakita meu sa na toro mada ga Miss Naivaurariga. Ni ratou na kania na turaga ni Gau, e? Ia vei kemuni na veiwekani dou vata tiko mai. Ia. Na siga vinaka nikua. Caka tiko na banana muffin. Ia. Valawa mai vei FMF. FMF. Vinaka vakalevu sara FMF na veitokoni. Vinaka FMF. Vinaka vakalevu sara tale ga na vakarautaka na veika me ra ni tomani tiko ga kina. Na nodra kila na marama, sega wale ga ya, vei ira na turaga, raici ira na buturara ni bisinisi. Era sa vakayagataka vakalevu sara tale tiko ga na valawa me baleta na ucui ni ti, na kakana mada. Vakayagataki tiko na valawa mai vei FMF, vakavinavinakataki vakalevu sara na vuku ni veitokoni. Sureti se maqa kei FMF, a promise of quality. Qo, e vatu ga qo, qo. Oi. Vatu ga qo. Ia sa caka na muffin. Sa na malumu ni sa tiko kina na soda, e? Io, dina sara. Na vaivi toka na kena balavu biu tu me na tubu se sa oti sara ga sa. Ko na raica tu ga yani. Raica qo sa boro oti. Boro oti qo na kena. Ia. Ui. Ia vei kemuni na veiwekani ni dou tiko mai na siga vinaka nikua, vakarau sara tu ga na banana muffin ena siga levu vinaka edaidai se na yakavi nikua e Waila. Qo mada ga au raica tu qo sa rawa niu vakayacana sara tu ga na taroga tale. Ia. Ni o na kania, ni ko na vakatataro lesu tale mai. Ia vei kemuni na digitaka toka mai na noda porokaramu qo Sureti se Maqa vata kei FMF, a promise of quality. Au rogo tale toka ga na kena e vakaraitaka toka Miss Naivawarereaga. Ni tiko na gauna dau gole o liuliu ni vuvale me gole vakabose. E rawa tu ni dau kauta e vica na kena ibutabutaba me bau lai rawa toka mai kina e vica na kena silini 50 na dola. Sa ka levu. Kena ibalebale, e sega ni dua na ka e dredre. E kemuni na marama tina, liga ni duataki beka na veiqaravi. Sega ni dua na ka e dredre na dela ni vuravura qo. Vakatau toka ga na yalodaru, rawa ni daru na bisinisi, me rawa ni baleti iratou na gone, na nodatou bula na veisiga. E dua na tikina bibi. Ka au tou vakavinavinaka kina vei FMF. Vinaka, a FMF. Promise of quality, ena vuku ni nona veitokoni na veika vakarautaka, rawa ni daru na cakacakataka kina. Rawa kina na bula ena veisiga, rawa kina na rawa ka vakailavo, vaka sara tale ga kina na kakana mada, mada kana tiko ena veisiga. Mo sa dolava mai. Ia, koya. Na kena ikarua, raica ga na kena totolo. Uf. 12 na dua na kena buta. Ia. Wow. Ia. Ia vei kemuni na veiwekani sa raica na cakacaka yani, banana muffin ena siga levu vinaka nikua kei na nodaru porokaramu na Sureti se Maqa. Vinaka vakalevu sara FMF ena vuku ni veitokoni ka rawa me na mai dua tale kina na noda italanoa totoka. Tu mai vanua tani, ko sara tale ga ni guilecava se na noda vanua lomani o Viti, se o nanuma na nomu vakusakusa kei na dua na nomu oga, dua ni ti beka o na vinakata, ko ni o guilecava. Sema na Facebook page na Viti FM. Raica kina na Sureti se Maqa, e tovolea mo veitalanoa kei na marama ni Moturiki qo, ni na rawa ni vukei o koya na nomu ilakolako. Au raica tale tiko ga ni o ni a vakamatatataka vei au na vica na siga sa oti na kena iotioti wale ga. Ko na noqu raica tu ni sa buta tu na cau ni ti. Au qai qoroya mai, au ni qai kaya o kemuni, sa dau sega na noqu iyau niu gole. A sa dau kaya. Io. Sa sega na, niu dau lako na reguregu, sa sega na noqu iyau. O yau sa dau caka cau ni ti ga mo dau kauta. Sa sega na ibe. Io. Ka ga au kauta na cau ni ti. Ia e yaga sara, e? Yaga sara. E dau yaga sara ena vuvale ko dau yaco kina na dua na veivuke sara. Veivuke. Ya gona o FMF. FMF. Au na vavavi ga ena falawa ni FMF. A promise of quality. Naka FMF. Sureti se Maqa. Ena Viti FM. Buta mai na kena qo ena siga levu vinaka nikua. Vei kemuni na veiwekani dou vata tiko mai, raica mada, raica mada na kena irairai. Ko na raica ga au sa kila na kena dakoba vinaka, e? Na siga levu vinaka nikua. Koya gona, vaka ga na baladratou mai Lomaivi. E, raica, raica mada, raica na kena wananavu. Ma. Ni guilecava na nomu vinaka tiko. Sa tu ga mai vei iratou mai Lomaivi. Ena kena malumu, na balumu, na dakoba ga ni baladratou. E? Na waka toka vei iko. Na vuku ni wainimoli, se na cava ga ti, vinakata me lako vata. E, ko na wainimoli ga koya uli kina, me biu kina ya. Caka tu ga na dua na ivakataka. Me rau tilo muria ga. Ena kamica sa vaka ga ratou rai tu mai Gau, na kamica ni matadratou. Vakavinavinakataki vakalevu sara, Mrs Naivawarereaga, na nomuni gauna. Vinaka vakalevu sara na nomuni loloma. Vinaka. Baleta na nodra rawa ni lai vukei na noda gone yalewa, vaka sara tale ga kina vei ira na noda marama, vaka sara tale ga kina vei ira na gadreva tu, e tu vei ira na taleni. Ia era sega ga ni kila na kena rawa ni na caka me na taucoko. Rawa ni veivuke ena kena rawa ni kauta mai na ilavo na vuvale. Sega wale ga oya, na kena rawa sara tale ga ni vakania na vuvale. E? FMF, vinaka vakalevu sara na vu ni veitokoni, ka sa vakavinavinaka vakalevu kina Mrs Naivawarereaga vata kei na kabani o FMF. Isa, ena vuku ni nomuni yalo loloma kei na dola na katuba. Na Sureti se Maqa vata kei FMF, a promise of quality, ena Viti FM.